E te mau hoa here, ʻia nā vaʻaha tātou tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie hepetoma ʻāpī. E haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua, tē pāruru ai tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi nei, inaha i teie poʻipoʻi nei, e fārerei faʻahou tātou mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, e tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa atu te natirara, te Facebook, e rau atu ā, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. E mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e pārahi ra i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi atoʻa, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E mā te ʻore haʻamoʻe atoʻa te feiā atoʻa e rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi ra terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nō reira, i teie poʻipoʻi nei, i rotopū ia tātou te taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e? ʻOia, ʻia ora na te Alush, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i roto i te faʻanahoraʻa, tō tātou pāpāraʻa, te Tuhaʻa Parau nā te Atua, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie hora nei. Māuruuru. E nā reira atoʻa tō tātou ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, ʻia ora na te taeaʻe Claude, nā reira atoʻa te taeaʻe Anselme, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu ʻoutou, e te mau tuahine e faʻaroʻo mai i te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tātou pāʻatoʻa i Pōrīnetia nei, e i rāpae atu atoʻa i Pōrīnetia, nō te feiā atoʻa e noaʻa ia rātou i faʻaroʻo mai i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te aroha o tō tātou Atua. Nō reira, ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻōmuahia te reira nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Anselme. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe i roto i teie nei mahana ʻāpī, te ora tā ʻoe i vaiiho i roto ia mātou tātaʻitahi, e tae noa atu mau taʻata tupu atoʻa, e haʻati ra ia mātou, e faʻaroʻo atoʻa mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe e te Atua, nō te mea tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e heheuraʻa nā mātou, e arataʻi atoʻa ra ia mātou i roto i te oraraʻa, i roto i tō mātou oraraʻa tōtiare, e tauturu atoʻa ra hau atu i roto i tō mātou oraraʻa pae vārua. I te mea hoʻi, e tiʻa ia mātou ʻia ʻimi i tō mātou Atua, e ʻia ʻimi i te ora, i roto i teie nei ao hepohepo, i roto i te ao tāfifi mau tā mātou e rātere nei, tē hiaʻai nei mātou i te tahi aho ʻāpī, nō reira i roto iā ʻoe tō mātou Atua, ʻimi ai mātou i te reira. Haʻamaitaʻi mai i teie nei taime tuatāpaparaʻa, i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe ʻoe e haʻamāramarama ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻEiaha i tō mātou manaʻo taʻata, ʻeiaha i tā mātou tātararaʻa taʻata nei, nā ʻoe rā e haʻapiʻi mai ia mātou tātaʻitahi. I roto i te iʻoa o Ietu, ani ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, te taeaʻe Anselme, ha? Nō reira, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e terā atu te nūmera niuniu i faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, te nūmera 40 45 59 e 60. E mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, ʻa tuatāpapa noa ai tātou i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e tātara mai tā tātou Pīpīria. E nō reira, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāmaha, te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tē nā ʻō ra, te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. E te poʻipoʻi, te hepetoma nei, tei roto tātou te haʻapiʻiraʻa toru nō teie haʻapiʻiraʻa nei, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie haʻapiʻiraʻa, te māramaramaraʻa i te nātura taʻata. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tei roto ia i te Tenete, te pene 2, te ʻīrava 7. Tātara mai tā tātou Pīpīria, Tenete, pene 2, te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, ʻa hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua nei, ʻua haʻapuaʻi ihora ʻoia i te aho ra i roto i tāna ʻāpoʻo ihu ra, riro aʻera te taʻata ei taʻata ora. Hou rā tātou e haere atu ai i niʻa iho i te hohonuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻaro nei mātou e hōroʻa atu i teie manaʻo nei, te ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, mai tōna ʻohipa mātāmuaraʻa mai i roto i te tuatāpaparaʻa o te taʻata, ʻua parau Tātani e tē tūraʻi ra ʻoia ia tātou ʻia tiʻaturi ē, eʻita tātou e pohe. Terā rā, e vai ara noa te hōʻē tuhaʻa o tātou, te vārua, ʻia pohe e te tino. Teie nei te uiraʻa, te ʻorometua Freddy, tē toe rānei teie parau e tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra nō niʻa i te nātura taʻata e te pohe? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe e ʻorometua, e pūʻoi atu ai i niʻa iho i te ʻīrava 7 o tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei? Rue te uiraʻa, tē toe rānei terā manaʻo ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata, tē vai ra paʻi ia ʻōna e tāmau noa ai te oraora noa i roto rā i te tahi pae vārua, ē? E tē tano rānei te reira manaʻo, ʻia parau tātou e tē tano rānei, mea pāpū maitaʻi i roto i tō tātou feruriraʻa, tē tano mau rānei, ʻia au i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, e riro atu ai te reira parau, tā Tātani e parau mai ra, e parau mau, ʻua nei, ā? Rue, tē ʻite ra tātou ē, teie tuatāpaparaʻa tā tātou e rave nei i te hepetoma, nā niʻa paʻi i teie manaʻo ē, te māramaramaraʻa i te nātura taʻata, tē ui ra ia tātou, e aha paʻi teie faʻaitoitoraʻa, teie tītauraʻa e tītauhia mai nei ia tātou, ʻia māramarama i te nātura taʻata. ʻO vai mau te taʻata, ʻia au i tā te Atua poieteraʻa mai iāna. E nei, i roto i te mau manaʻo mātāmua roa e hōroʻahia mai ra i roto i te ʻōmuaraʻa, tē nā ʻō ra, nō te mea i teie mahana, i roto i te oraraʻa o te taʻata nei, teie mahana, i ō tātou nei, tē vai ra terā ʻumeʻumeraʻa i roto i teie nā parau toʻopiti. Te hōʻē pae, nā parau tā te Atua e nā ʻō ra, i te mahana noa atu ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe, ē? E te tahi pae, terā ia parau fafau haʻavare, terā e parau, mai te mea ra e parau fafau nō ʻō mai Tātani ra, tē nā ʻō ra paʻi ia ē, eʻita roa atu ʻōrua e pohe. Mea nā te hia paʻi te parau mau, e mea nāfea ia faʻatītīʻaifaro, e nehenehe ānei e faʻatītīʻaifaro i teie nā manaʻo piti, e riro mai ai ei tiʻaturiraʻa hōʻē i roto i te taʻata nei? E tē nā ʻō ra paʻi te reira nau parau, roto roa mai ʻo Etene, e tē tae roa mai ra i teie mahana, e mea nāfea tā te taʻata tautoʻoraʻa, tāmataraʻa, e faʻatuea paʻi teie nā parau e piti. Te manaʻo mātāmua roa, ʻeita e tano e faʻatuea, nō te mea, mea ʻē hoʻi te Atua, mea ʻē hoʻi Tātani, i roto i te Iakobo pene 1, ʻīrava 11, tē parau mai te reira Iakobo, e mai roto mai te hōʻē ʻāpoʻo pape, eʻita e nehenehe e hī mai te pape maitaʻi, e te pape ʻino, eʻita e noaʻa mai te reira. I roto pū i te Atua, e ʻo Tātani, ʻaita e hōʻē ra. Teie nei, tē vai ra te māramarama a te taʻata i teie mahana, i roto terā, e hinaʻaro e faʻatano ʻia riro mai teie nā parau toʻopiti atoʻa, e tiʻaturiraʻa hōʻē. Nō reira ia te taʻata tē nā ʻō ra te tahi pae. E terā parau tā te Atua e parau ra, ʻia tae noa atu i te mahana ʻoe e ʻamu ai te rāʻau o i te maitaʻi e te ʻino, tē parau ra ia te taʻata i roto i tāna tuatāpaparaʻa, e i roto i tāna hiʻoraʻa, e pohe ia te taʻata i te pae tino noa. Huru ē, eʻita paʻi ʻōna e pohe i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, huru ē, e pohe noa ʻōna i te pae tino noa. E terā, e riro ʻōna tē nā ʻō ra, terā parau i tā Tātani e parau mai ra, tā te ʻōfī e parau mai ra, e parau ia, e ora noa ia te taʻata, ʻia tae noa atu i te taime ʻōna e pohe ai, e oraora noa ia paʻi ʻōna. Teie nei, e aha rā tā te Pīpīria e parau mai ra, terā ia tā tātou e tuatāpapa ra, mea nāfea te taʻata i te hāmaniraʻahia mai, terā ia ʻīrava tā ʻoe i taiʻo ihora, i roto i te Tenete pene 2, ʻīrava 7. E ʻia pohe noa atu te taʻata, e aha te ʻohipa e tupu, e riro ia tātou e māramarama ai i te auraʻa o te parau tā te Atua e parau mai i te mahana noa atu ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe, e pohe noa i te pae tino noa. E riro atoʻa ia tātou e māramarama ai i terā parau tā Tātani e parau mai ra, e parau mau ānei, ʻaore rā e haʻavare, ʻia au ia i te tātararaʻa o te pohe, ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata. Tē vai noa ra hoʻi te hōʻē mea nō taua taʻata ra e tāmau noa ra i te oraora noa. Te reira e tātou a tāpua, ā? Nā te parau nā te Atua, te haʻapiʻiraʻa e faʻamāramarama mai ia tātou. Nō reira te taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie uiraʻa? ʻOia ia, Hinaʻaro e hoʻi mai tātou i niʻa i te ʻīrava tāmau, tei hōroʻahia mai nā tātou nō teie mahana. Terā i taiʻohia i ʻaruʻa iho nei ra. Nā ʻō ra, hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua nei. ʻUa haʻapuʻe ihora ʻoia i te aho ora i roto i tāna ʻāpoʻo iho, riro aʻera te taʻata ei taʻata ora. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, nā te Atua i hāmani i te taʻata, nā te Atua i hōroʻa mai te ora, e haʻapuʻe i te aho ora i roto iāna, riro mai nei ʻoia ei taʻata ora. E muri mai i te reira taime, faʻahaere ʻoe nō tātou i mua, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i te pene 2, Tenete pene 2, i te ʻīrava 16, 17, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata, nā ʻō mai ra, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei. ʻĪrava 17, ʻāreʻa i tō te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i te reira. E i te mahana e ʻamu ai ʻoe ra i te reira, e pohe ia ʻoe. Te Atua tē parau nei. Te Atua tē faʻahiti ra teie parau ia Atamu. E haere mai tātou i mua i roto i te Tenete i te pene 3 e te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, ʻua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe. Teie nei, hiʻo nei tātou i ʻō nei, te Atua tē hāmani i te mau mea atoʻa. Te paraneta nei, te mau ʻī atoʻa i roto, e tae roa mai te taʻata i te ora. Hōroʻa mai te Atua i tāna faʻahitiraʻa ia Atamu rāua ʻo Eva. ʻAmu ʻōrua te mau rāʻau atoʻa, ʻāreʻa teie rāʻau, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu, ʻia ʻamu ʻōrua, e pohe. E pohe ʻōrua. Te piti o te faʻahitiraʻa, tē ʻite atu e faʻaroʻohia i roto i te reo i roto i te ʻō i Etene, teie tā te ʻōfī, nā ʻō ra, e ʻore roa ʻōrua e pohe. Teie nei, i roto i teie nā faʻahitiraʻa parau e piti. Tā vai tā tātou e faʻaroʻo. Te uiraʻa tā hinaʻaro e ui teie nei, ʻo vai paʻi te au i tā, e aha te au i tātou i ʻite? Tē ʻite ra, ʻo vai tei parau mai e ʻamu ʻōrua e pohe, e ʻo vai tei parau mai e ʻamu ʻōrua, ʻaita ʻōrua e pohe, e riro rā ʻōrua mai te Atua atoʻa ra. Teie nei, te Atua tei parau mai. ʻEiaha ʻōrua e ʻamu, e pohe. E te ʻōfī, tē nā ʻō ra, e te ʻōfī, ʻaita ʻōrua e pohe. Mea nā reira te ʻohipa te nanea roa ra. Haere mai, e tae roa mai te tau tō tātou, tē haere ʻāpipiti noa ra terā nā faʻanahoraʻa, terā nā reo. Teie nei, te uiraʻa rā nō tātou i teie mahana, ʻo vai paʻi te faʻaroʻo? Te Atua tē hāmani i te mau mea atoʻa, tē hōroʻa mai te aho ora nō tātou tae roa mai i teie mahana. Nā ʻō ra e faʻaroʻo tātou i terā reo e nā ʻō ra, haʻapaʻo tō hinaʻaro, ʻaita ʻoe e pohe. Te hopeʻa rā, nā te Atua e faʻaoti i te mau mea atoʻa. Mea maitaʻi aʻe paha, mea hau aʻe ia tātou, e ʻimi, e auraro, e faʻaroʻo i te parau tā te Atua i hōroʻa mai. Teie mahana, ʻaita tātou e parau nei i te ʻamu te rāʻau, nā ʻō ra, mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia haʻapaʻohia te reira. Tē parau ra Ietu, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia tāʻu parau. Te uiraʻa, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo, te Atua, ʻaore rā te ʻōfī? Māuruuru te taeaʻe Anselme, ā, nō reira tō ʻorometua Freddy, ʻia au paʻi te manaʻo e te uiraʻa te taeaʻe Anselme, ʻo vai paʻi tā tātou e faʻaroʻo. I roto i te nau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, te Tenete te pene 2, te ʻīrava 7, Tenete pene 2, te ʻīrava 16, te ʻīrava 17, e te pene 3, e te ʻīrava 4, tē vai nei te tahi umeumeraʻa o te manaʻo. E te uiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei tātou, e faʻaʻite mai ia tātou, e hau atu hoʻi ra i roto i te ʻīrava 7, tē haʻapāpū mai nei te ʻīrava 7 ia tātou ē, nā te Atua i hāmani. Tē vai ra ānei te mea tā Tātane i hāmani, te ʻorometua, ʻia nehenehe paʻi te taʻata e ʻāfaʻi tōna tiʻaturiraʻa, e hia roa ʻia au te uiraʻa a tō tātou taeaʻe Anselme. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua paʻi i teie umeumeraʻa i roto i te parau tā te Atua i parau, e pohe ʻōrua, e pohe ʻoe, teie nei, tē parau nei te tiaporo, eʻita ʻōrua e pohe. Teie nei, ʻāfaʻi paʻi te taʻata, tātou tei hāmanihia e te Atua, ʻere, tō tātou tiʻaturiraʻa e hia roa, i niʻa iho i tā Tātane, ʻaore rā i tā te Atua. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, tātararaʻa tā ʻoe nō niʻa iho i teie uiraʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Claude, nō teie uiraʻa, ʻo vai paʻi tā tātou e tiʻaturi. E teie nei parau, ʻo vai, e piti ia, ʻo te Atua ānei, ʻo Tātane ānei. E rāveʻa e pāpū ai tātou, i roto i te mea tā tātou e pāpū maitaʻi, e au ia tātou i ʻite maitaʻi, ʻo vai te Atua, e ʻo vai Tātani e māramarama atu ai, ʻia parau anaʻe mai te Atua, ʻia au i te haʻapāpū ē ʻo vai ʻōna, e māramarama atoʻa ia tātou ē, e aha ia te auraʻa nō teie parau tāna e parau mai. ʻIa māramarama anaʻe tātou ʻo vai ʻo Tātani, e ʻite atoʻa ia tātou i te auraʻa nō te parau tāna e parau mai ra ia tātou. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 1 ʻīrava, nā parau haere mai ʻīrava 1, e tē parauhia te parau nō te Atua, hou te mau mea atoʻa, e ʻo vai rā teie Atua, e mea nā niʻa i tāna parau, terā rā, ʻua parau aʻera te Atua e māramarama, e māramarama, te auraʻa ra, e haere ia tātou i roto i tāna parau, e nā tāna parau e haʻamāramarama mai ia tātou, e tāna parau, e ʻere i te parau haʻamāramarama noa, e parau poiete, e atoʻa, nō te mea ʻia parau anaʻe te Atua, e tupu te mea tāna e parau ra, e ʻia tae mai tātou i te ʻīrava 31, tē nā ʻō ra ia, mea maitaʻi roa te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani. Teie nei, ʻua ʻite tātou i terā parau ē, ʻohipa, e haʻapāpū te ʻohipa i te Fatu, nō taua ʻohipa ra, mai te peu e mea maitaʻi te ʻohipa, mea maitaʻi roa atoʻa ia te Atua, te auraʻa ia, e te haʻapāpūraʻa mau hopeʻa roa nō niʻa i te Atua maitaʻi roa, mea nā roto ia i tōna faʻaearaʻa, ʻia faʻaea te Atua, te auraʻa ra, terā mea i parauhia, mea maitaʻi roa, ʻo tē haʻapāpū mai ra, mea maitaʻi roa te Atua, ʻia faʻaea anaʻe, e haʻapāpūraʻa hopeʻa te reira, mai te tahi tuʻuraʻa rima tōna auraʻa, mai te tahi titiro, e haʻapāpū ra, ʻaita e mea faʻahou e au ʻia tuʻu-faʻahou-hia, ʻaore i ʻiritihia mai, mea maitaʻi roa. Terā ia te Atua, e? E ʻua ʻite mai tātou i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa mātāmua, Ioane 1 pene, Ioane 1 pene 4 ʻīrava 8, e ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, e aroha te Atua. E aroha te Atua, mai mūtaʻa iho mai ā, e a muri noa atu, ʻia au i terā faʻaʻiteraʻa i tāna, ʻia parau noa mai te taʻata ia ʻoe Mōte, ʻo vai te iʻoa, parau atu ʻoe, ʻo vau, ʻo vau e vai nei, e terā parau, ʻo vau e vai nei, terā ia i roto i Torinetia 1, pene 13, e mou te mau mea atoʻa, tē vai nei te faʻaroʻo, tē vai nei te tiʻaturi, te tīaʻi, ʻāreʻa rā ʻo te hau, te aroha ia. ʻIa au i terā parau, e vai te aroha, e a muri noa atu, ʻaita tōna hopeʻa. Terā, haʻapoto noa ra paʻi tātou, terā ia te Atua. E ʻo vai ʻo Tātani? ʻIa haere tātou i roto i te Ioane pene 8, ʻīrava 48, tē parau mai ra Ietu, Ietu te parau, te māramarama, te māramarama, ʻo Tātani, e taparahi taʻata ʻōna, e metua ʻōna nō te haʻavare. Teie parau tāna i parau mai, eʻita ʻōna e pohe, ʻua ʻoiʻoi noa ia tātou i te māramaramaraʻa, e haʻavare teie parau, nō te mea, ʻōna e parau mai ra, e metua ʻōna nō te haʻavare. Te auraʻa, e haʻavare ia teie parau, e ʻia pohe anaʻe te taʻata, eʻita ʻōna e pohe, terā ia tā Tātani e rave mai ra, nō reira te Atua i faʻaara mai i roto i Teuteronome pene 18, mai te ʻīrava 9 e tae mai, nā, ʻia tae noa atu ʻoutou i roto i terā fenua Tanaana, e terā mau taʻata e haʻamori, mau taʻata ʻētene, ʻeiaha ʻoutou e peʻe i tā rātou haʻapaʻoraʻa, ʻeiaha ʻoutou e uiui ʻaore paraparau i te feiā tei pohe. Nō te mea, ʻia paraparau ʻoutou iāna, e rave mau Tātani, ʻaore te tiaporo i tō rātou hōhoʻa, manaʻo atu ai ʻoe, tē paraparau ra ʻoe ia rātou, ʻaita, tē paraparau atu ra ʻoe i Tātani. E nō reira te Atua i nā ʻoe, mea faufau, ʻia ʻāmui atu ʻoe, ʻia tuʻu atu ʻoe i rā, ʻāmui atu ʻoe i roto i Tātani, mea faufau. ʻAita ʻoe i hinaʻaro ia ʻoutou ʻia riro ei mea faufau, ei mea. Alors, te tahi tātararaʻa, hou e te Atua hāmani mai ai te taʻata. Tē vai ra te taʻata, ʻaita te taʻata e vai ra, te mea e vai ra, te repo noa, tē nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua i teie repo, ei hōhoʻa taʻata, hou rā te taʻata riro mai ei taʻata ora, e ʻere ʻōna te mea ora, tē vai ra tōna feruriraʻa, tē vai ra tōna mata, tē vai ra tōna tariʻa, mea nāfea ʻōna i riro mai ei taʻata ora, i te taime ia te Atua haʻapūai mai ai te ora i roto iāna, nā roto i te aho o te Atua, i reira te taʻata te riroraʻa mai ei taʻata ora. I roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi ē, tei roto iāna, terā paʻi, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, i vai na te roto i te mātāmua i te Atua ra, e te Atua hoʻi te roto, e nā taua roto ra i hāmani i te mau mea atoʻa, e te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, tē vai ra paʻi te ora i roto i taua roto ra. Te roto ra, te parau nā te Atua, ʻo Ietu ia te ora. E nā ʻō ra, e taua ora ra, ʻo tō te taʻata ia māramarama, te ora, i te tuʻuraʻa mai te Atua i te ora i roto i te taʻata, nā roto i te ʻāpoʻo, terā, māramarama, ʻaraʻara aʻera te mata o te taʻata, ʻite aʻera ʻōna, faʻaroʻo atu ra tōna tariʻa, nehenehe ʻōna e feruri i teie nei, nehenehe ʻōna e hahaere, e tae mai te reira, terā mea i haere mai i roto i te taʻata, riro mai ai te taʻata ei taʻata ora, te ora ia nō ʻō mai te Atua ra. Te auraʻa, hou te taʻata, hāmani ʻōna, ʻia pohe anaʻe ʻōna, e hoʻi vāhi, ʻaore te pohe, e aha te pohe. ʻĀreʻa ia tātou tātara, ʻia i te faʻaʻite i te Mataio 10, ʻīrava 28. Māuruuru ʻorometua nō teie mau manaʻo nei. Nō reira, te taeaʻe Anselme. E rave rahi taʻata ʻo tē tāmata nei i te faʻatue i te parau a Tātane e te mau parau a te Atua. Mai te ʻōmuaraʻa mai ia te hiʻaraʻa te taʻata, tē vai noa ra terā, nā hea parau nā terā, mau manaʻo umeumeraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata, e ʻaita atoʻa te taʻata e taʻa roa ra, e haere ra ʻoia i hia roa. ʻEre, e tē faʻaʻite mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia au te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei ē, te māramaramaraʻa i te nātura o te taʻata. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama, e ui tātou ʻia pārahi i niʻa iho i te tahi mau taʻo parau. ʻEre, ʻia pārahi na tātou i niʻa iho i teie mau taʻo parau, e riro ia tātou i ʻite e aha mau rā te mau taʻahiraʻa tā te Pīpīria, tā te parau nā te Atua i hōroʻa mai, tā te Atua i hōroʻa mai i te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama tōna nāturaraʻa. ʻEre, tē parau ra te Atua ē, e faʻaararaʻa. E pohe ʻoe, e pohe ʻōrua. Te mahana ʻōrua e tāmau e pohe. Teie nei, terā parau nō te pohe, e tūʻati ʻōna i niʻa iho i te tino tāhuti noa ia. ʻEre? Teie nei, ʻāreʻa rā te parau fafau e ʻaore roa ʻōrua e pohe, ʻo te faʻahōhoʻaraʻa ia nō te pohe ʻoreraʻa o te vārua. Teie nei, ʻaita rā teie huru manaʻo i tano roa. Teie nei, i niʻa iho i te uiraʻa i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Anselme, e hiʻoraʻa, e nehenehe ānei tātou e faʻaau i te parau pātoʻi a te Atua e tā Tātane? ʻAe, i niʻa i te reira vāhi ra, mea manaʻo vau, mea pāpū maitaʻi ia, ʻaita e nehenehe e ʻānoʻi tā te Atua, ʻaita e feʻaʻa ra. ʻUa parau mai te Atua, nāna i hāmani, haʻapāpū mai te ʻōna ia Atamu e rāua ʻo Eva, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, e pohe ʻōrua. Teie nei, haere mai tā te ʻōfī, nā mea, eʻita ʻōrua e pohe, riro ʻōrua mai te Atua ra. ʻUa riro te reira, teie nā faʻahitiraʻa manaʻo e piti, i faʻatūrori roa te feruriraʻa o te taʻata e tae roa mai i teie mahana nei. Teie nei, mai tā ʻoe parau i ʻāruʻe iho nei, tāʻu uiraʻa, ʻo vai tei parau ē, e pohe ʻoe? Te Atua tei parau mai. Nāna i hāmani, ʻōna te fatu te mau mea atoʻa. E tae roa mai te taʻata nei, te Atua te fatu. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna e aha te ʻohipa tāna i ʻōpua nō te taʻata. ʻIa ora rāua, e a muri noa atu. Te taime, te roaraʻa aʻera te taime ʻo rāua e auraro ai i te parau a te Atua, e ʻeiaha e haʻuti i terā, e ora rāua te puʻe tau e vai nei. Haere mai te ʻōfī, ʻaita hōʻē ʻohipa tāna i faʻanaho mai, ʻaita tāna hōʻē arataʻiraʻa i vaiiho mai. Haere noa mai ʻoia nō te parau, eʻita ʻōrua e pohe, e riro rā ʻōrua mai te Atua. Teie nei, te taʻata nei i muri iho, ʻua tāmata e faʻatito, tā vai ra te mea tano aʻe. Teie nei, nō te faʻatiʻa i tō rātou manaʻo, ʻua ʻānoʻihia. Nō reira e tātou parau ai, ʻeita e nehenehe e ʻānoʻi i te parau a te Atua, e niʻa i te parau a Tātane i hōroʻa mai. ʻAita e tūʻatiraʻa. E, nō te hinaʻaro ra o te taʻata ʻia tiʻa tōna manaʻo, faʻaroʻo i terā reo o te ʻōfī, terā ia te manaʻo e mahuti mai teie nei, ʻia pohe anaʻe, ʻia tae anaʻe tō tātou oraraʻa i tae i te hopeʻa, ʻia pohe anaʻe tātou, te tino noa tē pohe, ʻōna paʻi ia tē hoʻi i roto i te repo, e te parau nō te vārua ra, e hoʻi i te Atua ra. ʻĀreʻa rā, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i terā ʻīrava mātāmua, Tenete pene 2 i te ʻīrava 7. Tē hiʻo faʻahou ā tātou. ʻA hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua nei. ʻUa haʻapūai ihora ʻoia i te aho ora i roto i tāna ʻāpoʻoisu ra. Teie te taoʻa tā te Atua i haʻapūai i roto i teie repo fenua. Hāmani atu hoʻi te taʻata, tē riro, e hope mai te taʻata ʻia ora mai ʻōna. E ʻia tae te taime e pohe ai ʻōna, e hoʻi ia terā tino i roto i te repo fenua nō reira mai ʻoia, ʻāreʻa terā aho ora tā te Atua i haʻapūai i roto i tōna ʻāpoʻoisu. Te reira aho ora, e hoʻi ʻōna i roto i te nātura, e hoʻi ʻoia i te Atua ra, e hoʻi ʻoia i roto i te reva. Teie nei, i roto i terā ʻīrava tātou i taiʻo nei, ʻaita te ʻīrava e nā ʻō mai ē, ʻua tuʻuhia mai hōʻē vārua nō hea mai rā, i roto i te taʻata. ʻIa nehenehe e riro mai te taʻata e taʻata ora. E aho ora tā te Atua i haʻapūai mai. E taime e pohe ai, ʻaita ʻōna e huti faʻahou teie aho. ʻUa faʻaea te aho. ʻUa taʻa ʻē te aho i te tino repo nei. Nō reira, ʻua pohe, e hoʻi i roto i te repo, e te aho ra, ʻua hoʻi ʻōna i roto i te repo. Teie nei, tā te taʻata ra e tāmata ra tae roa mai i teie mahana, ʻānoʻi atu ra, ʻia pohe anaʻe te taʻata. Teie peʻau tino nei, ʻōna tē pohe haere atu i te repo. Tē vai ra paʻi hōʻē vāhi vārua, e haere e hoʻi i te Atua ra. Teie nei, ʻāreʻa rā, e hiʻo nei, ʻia tuatāpapa, haere atu ā tātou i mua, te parau paʻi nō te vārua o te taʻata. Pinepine tātou e parau, ʻia pohe anaʻe te taʻata, faʻaʻite, e hoʻi tino i roto i te repo, e vārua hoʻi i te Atua ra. Mai te peu paʻi e taʻata ʻohipa ʻino, e hoʻi atu tōna vārua i te Atua ra? ʻAita te parau nei te tahi pae, e haere ʻōna i hāte. ʻAita i te Pīpīria i hōroʻa mai te reira faʻanahoraʻa, ʻaita i te nohi, ʻaita te reira vārua e taʻa ʻē, tō te taʻata ʻino ra haere atu i hāte, e tō te vārua taʻata maitaʻi ra e haere i te Atua ra. Nō reira, ʻia hiʻo nei vau, ʻaita e nehenehe e ʻānoʻi i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, pohe anaʻe ʻoe, e pohe. E tā Tātani i hōroʻa mai, e riro ʻoe mai te vārua, e riro ʻoe mai te Atua ra. Tāpaʻo ia, e piti ʻohipa teie faʻanaho, e piti haʻapiʻiraʻa teie, ʻaita rā hōʻē tūʻatiraʻa. Teie nei, e mea te tātou, faʻaea noa iho i tā te Atua e parau mai, e te pohe. Teie nei, e aha paʻi te parau nō te pohe? Te reira paʻi te manaʻo, e haere mai, e matara mai, e ʻia tuatāpapa atoʻahia, ʻia haʻapāpūhia, ʻia hiʻohia, e aha mau te parau nō te pohe. Mai te aha te huru ʻia pohe te hōʻē taʻata. Māuruuru, ā? Nō reira, ʻorometua, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻore ʻia filosofo i te pae ʻite e vānaʻa atoʻa, nō te pāhono i teie mau uiraʻa, e hoʻi tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a Taramo 139 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 23, ʻaita tātou e taiʻo pauroa te mau ʻīrava, nō te mea, mea rahi roa. Teie nei, tē faʻaʻite ra teie Taramo 139 ē, te mea tā te Atua i rave nō te taʻata. E tiʻa rā ia tātou, te mau Teretetiano, ʻia niuhia i niʻa i te mau parau i pāpaʻihia, e au ʻia fāriʻi ē ʻo te Atua mana hope anaʻe tei poiete ia tātou, tei ʻite maitaʻi ia tātou. Nō reira, e aha te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, ʻorometua, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā Taramo 139? Māuruuru, ʻia taiʻo i te ʻīrava mātāmua roa, tē nā ʻō ra, e Iehova, ʻua hiʻopoʻahia vau e ʻoe, e ʻua ʻitea. E ʻua ʻite ʻoe i taʻu pārahiraʻa i raro, e taʻu tiʻaraʻa i niʻa, ʻua ʻite ʻoe i tōʻu manaʻo i te ātea ē. E ʻia taiʻo paʻi, ʻia haere vau i hāte, te reira, manaʻo e horo i terā pae, te reira atoʻa. ʻIa hope tātou i te taiʻo i te Taramo tāʻatoʻa, ʻia pūʻohu tātou i te Taramo tāʻatoʻa, e ui tātou ē, e aha tā teie Taramo tāʻatoʻa e haʻapiʻi mai nei, haʻamāramarama mai nei ia tātou, nō niʻa i te Atua, te pāhonoraʻa, tē haʻapāpū mai nei te Taramo ē teie Atua, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, e Atua paʻari hope, e Atua ʻōna anaʻe i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. ʻIa taiʻo tātou. Teie nei, te uiraʻa terā uiraʻa i rave, tā te taeaʻe mea ē, e aha tā teie Atua mana hope, nā roto mai i tāna parau, ʻo Ietu, tē haere taʻata roa mai, e haʻapiʻi mai nei ia tātou nō niʻa i te pohe. E aha te ʻohipa e tupu ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata. Teie nei, tē nā ʻō ra te Atua, tē parau ra tātou i rave nei, hou te taʻata hāmanihia ai, ʻaita ʻōna e vai ra. Nō te mea, ʻia hāmani te Atua, ʻia hāmani noa atu te Atua, te mea e hāmanihia mai, te mea paʻi e ʻitehia mai i muri iho, ʻoia hoʻi, e ʻitehia mai ʻōna nō te taime mātāmua roa. Te auraʻa ra parau na, ʻaita te Atua i hāmani atu ra, e terā mea e hāmanihia ra, ʻaita ia ʻōna, nō te mea, ʻo te Atua nā mua aʻe. E ʻere te mea e manaʻohia ra e hāmani, ʻōna tei nā mua aʻe i te Atua, ʻaita, i muri mai ia ʻōna, i tō te Atua hāmaniraʻa. Nō reira, hāmani anaʻe mai te Atua i te taʻata, te auraʻa ra, ʻaita e taʻata nā mua atu, e te hāmaniraʻahia mai, mea nā reira ʻōna, ʻiteraʻahia mai, nō te taime mātāmua roa. I ō mai ʻōna i te taʻata ora, auaʻe maoti. Teie nei, e feruri ia tātou i te auraʻa o terā parau ē, ʻia ʻamu noa atu ʻoe i te rāʻau e ʻite ai te mea e ʻino, e pohe ʻoe. Teie nei, ʻua ʻite ia tātou ē, ʻua ʻamu te taʻata, e te auraʻa o te reira ʻamuraʻa, ʻua auraro ʻore ʻōna i te Atua, te auraro ʻore i te Atua, e piʻihia te reira ē, e hara, nō te mea e ʻōfatiraʻa ia te reira i tā te Atua parau, tā te Atua ture. Teie rā, te manaʻo hōhonu roa, te manaʻo tumu roa i roto i te hara, ʻia rave te taʻata i te hara, ʻia ʻōfati ʻōna i tā te Atua ture, I te mea ïa, i roto i tōna ʻāʻau, ʻua faʻatea ʻōna iāna i te Atua. ʻIa faʻatea ʻōna iāna i te Atua, ʻua faʻatea ʻōna iāna i te pū o te ora, ʻaore i te ora. Nō reira ïa, ʻia te parau ra ïa te Atua, i te taime noa atu e faʻaoti ai ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau e faʻatea ʻoe iāʻu, mea nā roto i te ʻōfatiraʻa i tā te Atua parau, e pohe ïa ʻoe, te auraʻa ra, e ʻite ʻoe taʻata ora faʻahou, e hoʻi ʻoe i roto i terā huru mātāmua, e repo, ʻaita ʻo ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, ā? Te pohe, te auraʻa, te pohe tā te Atua e parau ra, e pohe mure ʻore, ʻia faʻaruʻe ʻoe iāʻu, haʻapāpū ʻoe i te reira faʻaotiraʻa, faʻaruʻe ʻoe iāʻu, nā roto i te ʻōfatiraʻa i tāʻu parau, tāʻu ture, tāʻu parau atu ē, ʻeiaha e ʻamu, e ʻamu rā ʻoe, e pohe ʻoe, mea i roto rā i te auraʻa tā te Atua e parau ra, e ʻere ïa i te pohe ora, e ʻere i te tahi pohe noa nō te, ʻaita, e pohe mure ʻore, nō te mea, te manaʻo hohonu roa i roto i te ʻōfatiraʻa i te ture, e faʻatearaʻa ïa i te Atua, e te faʻatearaʻa i te Atua ra, e pohe mure ʻore ïa te reira. E ʻere ïa i te pohe noa i te pae tino. E mea nāhea rā e riro mai ei pohe pae tino, e tuatāpapa atoʻa ia tātou. Nō te parau na, nō te pohe, ʻia parau te Atua e pohe, e pohe roa. ʻIa haere mai ʻo Tātani e parau, tē hinaʻaro ra i te parau Atua, nā te parau ē ʻaita, e vai noa ïa te tahi vārua. Nāna ïa e tuʻu mai ra i te reira hōhoʻa taʻata ʻia pohe te taʻata, nō te faʻatano i tōna manaʻo, nō te haʻaparari i terā parau i tā te Atua, ʻia parau te Atua ē, manaʻo e ʻamu ai, e pohe ʻoe, e pohe, te auraʻa o te pohe, e ʻere, e ʻaita, e ʻoia, ʻaita, e pohe, e ʻaita faʻahou ʻo ʻoe. Māuruuru, ʻorometua, nō reira nō tātou e haere atu i mua, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē, i roto anaʻe te parau i pāpaʻihia e te E hiʻopoʻa maitaʻi tātou e nāhea te Faufaʻa Tahito i te tātara i te huru o te nātura o te taʻata, e te huru o te taʻata i te taime ʻoia e ʻa pohe ai. Teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i muri mai, tē nā ʻō ra, te hōʻē taʻata ora. I roto i te ʻīrava 24, e te ʻīrava, tae atu te ʻīrava 27, te Anselme, te puta Tenete, pene 1, i te ʻīrava 24, tae atu te ʻīrava 27 ē, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau ihora te Atua, ʻia fānau mai te fenua nei te mau mea ora, mā tō rātou ra huru, te mau puaʻa, te mau mea e neʻe haere, te mau manu ʻāvae maha o te fenua ra, mā tō rātou ra huru, e ʻoia mau atura. ʻĪrava 25, tē nā ʻō ra, hāmani ihora hoʻi te Atua i te mau manu ʻāvae maha o te fenua mā tō rātou huru, e mā te mau puaʻa mā tō rātou huru, e te mau mea o te repo e neʻe nei mā tō rātou huru, hiʻo aʻera te Atua i te reira, e mea maitaʻi. ʻEre, te hāmaniraʻa te Atua i te taʻata, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te repo fenua, e te mau ʻanimara, ʻere, ʻua hāmani atoʻa te Atua, teie nei, tē nā ʻō ra te ʻīrava 17, e hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata mā tō rātou iho huru, hāmani ʻoia iāna mā te hōhoʻa o te Atua ra. ʻEre, e tumu tō te hāmaniraʻahia o te taʻata, e tē nā ʻō ra e hāmani ʻoia ia rāua ʻo te tāne e te vahine. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te faʻahitiraʻa, tē vai ra i te tahi taʻahiraʻa pāpū maitaʻi, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a te ʻīrava 7, te Tenete pene 2, e te faʻahitiraʻa i roto i te mau ʻīrava te faʻahitihia i roto i te pene 1, Tenete, mai te ʻīrava 24 haere atu i te ʻīrava 27. E, mea pāpū maitaʻi hoʻi i roto i te mau faʻahitiraʻa, mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani, ʻua mea mātāmua nō roto mai te repo fenua. Faʻanaho te Atua i tāna faʻanahoraʻa, i tōna mana hope, ʻua vai mai te mau ʻanimara, te mau manu o te reva, te mau ʻanimara i te tino o te fenua nei, e tae roa atoʻa mai te hāmaniraʻahia te taʻata ʻo Atamu iho ā rā, ʻōna tei hāmanihia mai roto mai taʻata mātāmua, iritihia mai mai roto mai te repo fenua, e hāmanihia te hōhoʻa o te taʻata, haʻapūai atu ai te Atua i tōna aho ora i roto iāna. E muri mai, iritihia mai te parau nō te vahine. Teie nei, mea pāpū maitaʻi, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa. E tā te Pīpīria ia e hōroʻa mai haʻapiʻiraʻa nō tātou. E hiʻo nei vau, i rāpae aʻe te Pīpīria, ʻaita, ʻaita vai ra paha. Mea ʻaita vau i teie nei e puta i faʻaʻite mai ē, mea nā, tā te mau ʻaivānaʻa, te mau filotofo, te mau ʻaivānaʻa ʻite paʻari, ʻite ʻihi. ʻAita ʻo ʻite anaʻe hōʻē puta i te faʻaʻiteraʻa mai ē, mea nā ʻō te hāmaniraʻa te taʻata. ʻĀreʻa rā te Pīpīria, ʻaita paʻi matara roa te huʻahuʻaraʻa, mea faʻaʻite mai rā, te mea tuhaʻa rahi, nō roto mai te repo fenua, tā te Atua i hāmani, haʻapūai atu i te aho ora, riro mai ra ei taʻata ora, riro mai ra ʻoia ei vārua ora. Teie nei, nā te Atua teie faʻanahoraʻa. Teie nei, te Atua ia tē ʻite tāna arataʻiraʻa, e mai terā haʻapiʻiraʻa mātāmua, tā tātou tuatāpapa i maʻiri aʻe nei. ʻAita te taʻata nei hāmanihia mai te hōʻē mātini ra te huru. Teie nei hōʻē mātini, te pereʻoʻo uira, ʻaita anaʻe ʻoe e haere atu e faʻahoro, ʻaita ʻōna e tere. ʻAita ʻōna e tere iāna iho. E manureva, ʻaita ʻōna e tere iāna iho, e tē vai ra te mau rāveʻa uira teie nei, mea e taʻata rā tō muri nō te pairati. ʻĀreʻa te taʻata tā te Atua i hāmani, e mea ora ʻōna, e feruriraʻa tōna, e hau atu iho ā, ʻua hōroʻahia te tiʻamāraʻa iāna, ʻia feruri, ʻo vai tāna e auraro, ʻo vai tāna e fāriʻi, ʻo vai tāna e faʻaroʻo. Teie nei, te roaraʻa te taime te taʻata e faʻaroʻo ai te parau tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna, maitaʻi tōna haereʻa, ʻāreʻa rā, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻōna te reo o te ʻōfī, e ʻere i tā te Atua, fifi mai nei, tae mai nei te hara, riro mai nei te hara, ʻitehia mai nei te pohe. Teie nei, te parau nō te pohe. Te vāhi atoʻa tā tātou e hiʻo. E aha paʻi te parau nō te pohe, ʻia pohe te hōʻē taʻata. Hoʻi, tē vai ra terā umeumeraʻa manaʻo. ʻĀnoʻi paʻi te faʻanahoraʻa tā te taʻata i hōroʻa mai, e te faʻanahoraʻa tā te mau filotofo, tā te mau ʻaivānaʻa, e tuatāpapa nei, ʻia pohe nei, mai terā atoʻa e vārua, e hoʻi i te raʻi. Nā te taʻata te reira. ʻAita te Pīpīria e faʻaʻite mai te reira faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i roto i hōʻē ʻīrava, mea rahi mau ʻīrava Pīpīria, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te Taramo 115, e te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, niho paʻi. E ʻore hoʻi tei pohe e haʻamaitaʻi iā Iehova. E te feiā atoʻa e reva i raro i hāte ra. ʻIa pohe nei te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna haere faʻahou e haʻamori i te Atua. ʻUa pohe, ʻua faʻaea tōna parau. ʻAita e parau mai te vārua haere ʻōna e faʻaoti i te pureraʻa, tē parau mai nei, ʻua faʻaea te mau mea atoʻa. Teie nei, te Atua tē ʻite maitaʻi i tāna faʻanahoraʻa, ʻua hōroʻahia mai te parau i te haʻamataraʻa, e roto i te, e ʻere terā anaʻe te ʻīrava, mea rahi te ʻīrava e faʻahiti ra. ʻIa pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e haʻamori faʻahou i te Atua. E roto i te Tohereta, pene 9 e te ʻīrava 5, nā ʻō ra, tātou e ora nei. Tātou i te poʻipoʻi, tātou, ʻua ʻite tātou te hōʻē mahana e pohe. ʻĀreʻa rā terā feiā e pohe. ʻAita ʻōna i ʻite faʻahou hōʻē ʻohipa. ʻAita e mihi faʻahou, ʻaita e ʻoto, ʻaita e here, ʻaita e ʻoaʻoa faʻahou. ʻUa faʻaea ʻōna i tāna ʻohipa. Tā te Atua ia i haʻapiʻi mai. Mea maitaʻi e au, ʻia haʻapaʻo i tā te Atua e parau mai, e ʻia auraro i tāna e faʻaue mai. Teie nei, nō reira, tātou teie mahana tē ora nei, teie te taime maitaʻi nō te ʻimiraʻa i te parau nā te Atua, ʻimiraʻa ʻia peʻe i te Atua. Parau mau, te parau e taʻata hara, mea feiā hara anaʻe tātou. ʻUa hōroʻa mai ra te Atua te hōʻē rāveʻa nō tātou, ʻo Ietu. Ietu Metia, tei hōroʻa i tōna oraraʻa, ʻua pohe roa i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe tātou ʻia ora. Nā hea rā tātou e ora, e fāriʻi i terā pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro, nā roto i te faʻaroʻo. ʻAita anaʻe fāriʻi iā Ietu, tei rāpae mai ʻoe i te poheʻa. Nō reira, e aha te parau nō te pohe? ʻIa pohe nei te hōʻē taʻata, e faʻaea ʻōna i tāna ʻohipa, ʻaita tāna mihiraʻa faʻahou, ʻaita tāna ʻoaʻoaraʻa, ʻaita ʻōna e hiʻo faʻahou mai tāna fētiʻi tamariʻi e te aha mai ra. ʻUa faʻaea, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. Teie nei, taime tē ora ra, hōroʻa tō tātou oraraʻa, e ʻimi nei te Atua, e ʻo Ietu tei hōroʻahia mai. Terā pohe tō Ietu i te tātauro, mai te peu e fāriʻi tātou nā roto i te auraro i tāna parau, nāna ia e mono tō tātou pohe. Nā roto i te faʻaroʻo, e faʻaorahia e tātou. Ietu tei pohe, ʻo vau ia te ora. Tā te Pīpīria i hōroʻa mai, tā tātou paʻi e au mai, ʻia auraro. ʻIa auraro, ʻia peʻe, ā? Nō reira, te ʻorometua Freddy, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa e hau atu hoʻi ra i roto i te Tenete, te pene 2, te ʻīrava 7, hoʻi mai ā tātou i niʻa i te ʻīrava, e aha paʻi tā te ʻīrava e parau mai nei, nō niʻa i te nātura o te taʻata. E te poroʻi ia tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, e te māramarama i te nātura o te taʻata, ā? Teie nei, i roto i te ʻīrava 7, tē vai ra e toru mau faʻanahoraʻa tā te ʻīrava e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, tē vai ra te taʻahiraʻa. ʻEre? E aha te tahi tātararaʻa tā ʻoe nō niʻa iho i teie nau haʻamāramaramaraʻa tā te ʻīrava e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻoia hoʻi, tē parau nei te ʻīrava ia tātou, hāmani te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata, i te repo fenua. E aha atu ā te tahi mea tā te Atua i rave. Hōʻē mea ʻo tā te Atua i rave ʻoia hoʻi mai roto mai te repo fenua, ʻere, hāmani, ʻere, riro mai ei taʻata ora. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? Te tahi manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai nō niʻa iho i te Atua, mana hope i te hope, tē nā ʻō ra, ʻua parau ihora te Atua i te mea tāna i parau, ʻua tupu mai tāna i parau. ʻIa tae mai ra i niʻa iho i te parau nō te taʻata, tāna e parau ra i roto i te Tenete pene 1 te ʻīrava, mai te ʻīrava 24, 25, 26, haere mai te ʻīrava 28. ʻAita te Atua i tāʻōtiʻa noa i roto noa i tāna parau, ʻua rave roa rā te Atua i tōna rima, ʻua rave roa ʻōna i te repo fenua, te auraʻa rā, ʻaita ʻōna i riro noa mai te hōʻē patron, ʻua riro rā mai te hōʻē patron, ʻo tē riro atoʻa mai ei tāvini, ʻo tē pou roa mai i raro, faʻahaʻehaʻa roa iāna i raro, e ʻua pou rave roa i te fenua, e poiete mai nei te taʻata. Te manaʻo ra, te auraʻa, ʻia pohe noa atu te taʻata, e hoʻi faʻahou te taʻata i roto i te repo, ʻaita atu ia ʻo tē nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai te taʻata, maoti rā, terā Atua. E te māramarama huru ē, te parau nō te poieteraʻa, te parau nō te faʻaoraraʻa, hōʻē ā ia huru, nāhea tātou e māramarama ai te parau nō te taʻata pohe e haere mai te Atua, e riro ai te Atua i faʻaora. Nō te mea ia, nā te Atua i poiete, e repo noa te taʻata, ʻua poiete te Atua, e ʻua riro mai te taʻata ora. ʻIa pohe te taʻata, e hoʻi faʻahou noa nei i te repo, eʻita te Atua e fifi nō te poiete faʻahou mai iāna, e riro faʻahou mai taʻata ora. Te mea noa e au i teie taʻata, i te taime te ora ra ʻōna, ʻeiaha ʻia pohe, nā mua aʻe i te ora, nā mua aʻe paʻi tōna pohe, ʻia haʻapāpū ʻōna ē, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna oraraʻa, tōna tiʻaturiraʻa nō te Atua. Nō reira, ʻia pohe noa atu taua taʻata ra, ʻaita tō te Atua e fifi aʻe nō te faʻahoʻi faʻahou mai iāna i roto i te ora, nō te mea e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. Te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai. Tāpeʻa mai. Tē nā roto ā paʻi tāpeʻa mai terā manaʻo tā ʻoe i parau ra i rave aʻe ra, hōroʻa atu paʻi terā ʻīrava 19, e tūʻati atu i terā pene 1 o te Tenete mai te ʻīrava 24 mai, tē vai ra paʻi ia te tahi tuearaʻa i roto pū i te taʻata, e te ʻanimara, e te vāhi rātou rāua i tuea ai, i te mea ia, te hora, haere atu i te ʻāpoʻo o te taʻata, e terā hora i roto i te ʻāpoʻo o te ʻanimara, hōʻē ā huru, ʻaita te taʻata i hau atu i te ʻanimara i te pae nō te ora. Nō te mea, hōʻē ā faʻanahoraʻa, terā e faʻaʻitehia ra i roto i Tohereta, pene 3, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, hōʻē ā hete hopeʻa tō te taʻata nei, e tō te puaʻa atoʻa ra, hōʻē ā rātou ʻōraʻahia mai, i te pohe nei te tahi pae, e tē nā reira atoʻa ra te tahi pae, hōʻē hoʻi ʻo rātou atoʻa ra hoʻi, e ʻaita atu ra te taʻata i hau i te puaʻa, e mea faufaʻa ʻore rātou atoʻa ra. Te auraʻa ra, te māramarama, te taʻata, e te ʻanimara, hōʻē ā faito, ʻia pohe ana te Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Teie nei, i hea rā ia te ʻanimara e taʻa ʻē ai? I te mea ia, tō te Atua hāmani ai te taʻata, tē nā ʻō ra, hāmani tātou i te taʻata, e taua taʻata ra, e tāne, e te vahine, hōʻē ā rāua faito, ʻaita te tahi hau atu i te tahi, nō te mea, terā tauturu au, terā ia i mua mai i te tāne, ā? I mua noa i te tiʻaraʻa mai te tāne. Nā ʻō ra, e hāmani tātou i te taʻata, mā tō tātou iho huru, ʻia au i tō tātou iho hōhoʻa. Teie nei, tē ʻite ra ia tātou, ʻaita tātou tuatāpapa atu ra, te auraʻa ra, ʻia hiʻo na tātou i te taʻata, ʻia au i tā te Atua hāmaniraʻa mai iāna, ʻia au i tōna huru e tōna hōhoʻa, te auraʻa ra, ʻia hiʻo tātou i te taʻata, e nehenehe ia tātou e ʻite i te huru e te hōhoʻa o te Atua. E reira ia tātou e ui ai i terā uiraʻa, nō te aha paʻi ia te Atua i hāmani mai ai i te taʻata, ʻia au i tōna huru e tōna hōhoʻa, ʻia ʻitehia atu paʻi te huru o te Atua i roto i te taʻata nei. Tē vai ra ia te hōʻē tumu, e terā tumu, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua hinaʻaro te Atua nā roto i te taʻata, ʻia ʻitehia mai ʻo vai ʻōna, ʻo terā Atua nāna i hāmani mai i te taʻata. E ʻitehia ia te huru o te Atua, nā roto i te huru o te oraraʻa, tā te taʻata e ora i mua i te Atua, i mua i te taʻata nei. Te auraʻa ra, nō te aha, ʻia taiʻo ia tātou i roto i Isaia 43, ʻīrava 7, Torinetia 1, pene 34, e fā pāpū maitaʻi tō te Atua i te hāmaniraʻa mai te taʻata, ʻia nehenehe nā roto i te taʻata, ʻia faʻahanahanahia te Atua, ʻia ʻitehia atu te Atua, nā roto i te taʻata, nā roto i te huru o te oraraʻa a te taʻata, e māramarama tō te ao atoʻa nei, mai terā ia te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, te auraʻa ra, e ʻere ia i te hōʻē fā naʻinaʻi, ʻia haʻamanaʻo aʻe paʻi tātou, terā ia tā te Atua fā, ʻua tuʻu mai te Atua i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa ia tātou, nō te faʻaʻite iāna i roto i tōna huru mau. E ui tātou i te oraraʻa, te uiraʻa i muri iho, nō te aha te Atua, e terā tāna fā. Nō te mea ʻia haere roa anaʻe tātou i mua roa, tē vai ra terā faʻahaparaʻa, i faʻahapahia mai i niʻa iho i te Atua, e Atua ʻino, e Atua hāmani ʻino, e Atua ʻiriā, e Atua taha, e aha te Atua. Tē taʻa ra, nā Tātani ia, te auraʻa, haʻamaitaʻi mai te Atua i te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora, mai tā te Atua e manaʻo mai ra, ʻitehia atu i te huru mau o te taʻata, e nā te reira huru mau e ʻitehia, e vāvāhi terā haʻavare tā Tātani i parau ai, e Atua ʻino. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita e fā nehenehe roa tā te Atua i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, e au tātou ʻia hiroʻa i te reira, ʻia māramarama, e ʻere tātou i te pehu noa i tō te Atua hāmaniraʻa mai. E nā te aha e haʻapāpū mai te reira manaʻo, nā Ietu, ʻia haere mai Ietu, ʻaita Ietu i haere mai, nā hea parau, haere mai Ietu ei huru taʻata, nō te mea terā taʻata mātāmua ʻo ʻĀtamu, ʻua pohe ʻōna, haere mai nei ʻōna ei ʻĀtamu piti, ei taʻata. Māuruuru, māuruuru ʻorometua, nō te manaʻo, ʻaore rā te taeaʻe Sam. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua nei, e hou atu hoʻi rā i niʻa iho i teie manaʻo tumu nei. Te faʻahiti roa e ʻaru nei, e te mau tuhaʻa paʻi te hāmaniraʻa a te Atua i roto i terā ʻīrava 7. Tenete pene 2 ʻīrava 7, e tē vai ra te mau tuhaʻa faʻanaho ia, tā te ʻīrava e faʻaʻite ra. Nā ʻō ra, e hāmani te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua. Tuhaʻa mātāmua ia terā. Tuhaʻa mātāmua. Teie nei, mai te mea ra te hāmaniraʻa a te Atua, ʻua hāmani paʻi ʻōna te hōhoʻa o te taʻata i roto i te repo fenua. E taʻahiraʻa mātāmua terā. Piti o te taʻahiraʻa, ʻua haʻapūai ihora ʻoia i te aho ora i roto i tōna ʻāpoʻo ihu ra. Teie nei, e aho ora, te aho o te Atua tāna e haʻapūai i roto. ʻAita paʻi te Atua i rave mai hōʻē tuhaʻa vārua paʻi. Tē vai ra paʻi te mau vārua taʻata, i roto paʻi te feruriraʻa, mau filosofo, e hōʻē paʻi vāhi e tē vai ra te mau vārua, ʻa rave mai te reira vārua e tuʻu i roto i te taʻata. I roto paʻi i te tino repo. ʻAita, mea pāpū mai te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua haʻapūai ihora ʻoia i te aho ora i roto i tāna ʻāpoʻo ihu ra. Riro mai ra te taʻata ei taʻata ora. Taʻata ora. Teie nei, te parau ia tātou, te tino repo, e terā aho ora mai, riro mai ʻoia ei vārua taʻata ora. E te vārua taʻata ia. Te reira paʻi ia nā taʻahiraʻa e toru tāʻu e ʻite ra, i roto i te ʻīrava, teie nei, riro mai te taʻata ei taʻata ora. Teie nei, teie mahana, tē hāmani nei, tē hāmani atoʻa nei te taʻata i te mea, te hōhoʻa taʻata. ʻIa tarai paʻi rātou i te tiʻi, ā. I ʻō nei paʻi ʻo tātou nei, ʻaita paʻi mea tano mai, mea hiʻo nei ʻoe i roto i te mau vāhi te fenua. Tuhaʻa fenua. E, te fenua popaʻā. Tarai nei rātou te hōhoʻa, te tiʻi, hōhoʻa taʻata nehenehe maitaʻi, ā, mea tarai i roto i māpara. ʻAe? E ʻitehia te rātou mau ʻatatētara, te mea rahi te mau hōhoʻa taʻata i taraihia, e te ipo taʻata a Michel-Ange mā, Picasso mā, mau hōhoʻa nā ʻō taʻata. E, ʻia hiʻo nei atu ē, hōhoʻa maitaʻi hoʻi te taʻata. Pāpū maitaʻi te tino pōrua, ʻaita e hōhoʻa taʻa ʻē, mea hōʻē noa ʻohipa e toe ra i terā mau tiʻi paʻi tā rātou i tarai. ʻAita paʻi tā rātou nehenehe e hōroʻa i te aho ora i roto ia rātou. Nō reira, vai tiʻi noa hoʻi rātou. Vai ʻōfaʻi noa hoʻi, ʻaita hoʻi e tauiraʻa. Teie nei, nō te aha paʻi ia te mau filosofo, te ʻite o te taʻata, te ʻaravihi o te taʻata. ʻAita paʻi nehenehe e faʻatupu te mau tarairaʻa tā rātou, ʻia ora atoʻa paʻi. Nō te mea, ʻaita tō rātou te reira mana, tei roto anaʻe te Atua. Tāʻu ra, tā tātou ra e hiʻo nei, terā, mea haʻapūai noa hia te aho ora. ʻAita i rohi mai hōʻē vārua, e hōʻē vārua paʻi i vai nei i te vāhi ʻē atu, rohi mai te reira vārua tuʻu i roto teie tino taʻata nei, e riro mai taʻata ora. Nō reira, mea nā reira tō te Atua hāmaniraʻa i te taʻata nei. Te Atua ia tē ʻite maitaʻi ē, e aha te ʻohipa e tupu. E ʻia parau anaʻe te Atua ē, ʻamu ʻōrua, e pohe ʻōrua, e taʻa ʻē terā aho ora, e terā tino repo, e hoʻi mai terā tino repo i roto i te repo, nō reira mai ʻoe, ʻaita tōna parau faʻahou, ʻua ʻaramoina, ʻaita e feruriraʻa faʻahou, ʻaita e manaʻoraʻa faʻahou, ʻaita e numeraraʻa faʻahou, ʻaita e haere faʻahou ra e tuatāpapa. Taime tē ora ra tātou, tuatāpapa i parau nā te Atua, e aha tāna e faʻaʻite mai ra. ʻUa pohe anaʻe, ʻua faʻaea te mau mea atoʻa. Tīaʻi atu ai terā mahana, tā Ietu i parau, e hoʻi faʻahou mai au. E nāna e faʻaʻoto i te pū, te feiā i pohe mā te faʻaroʻo i te Metia ra, e tiʻa mai ai i niʻa. Tē ʻore e faʻaroʻo i te parau nā te Atua i teie mahana, E tae terā mahana, ʻaita paha ʻōna faʻaroʻo terā pū i ʻoto mai. E tīaʻi ʻōna ʻia hope te Mileniumi, e reira ʻōna e tiʻa mai ai, nō tāna utuʻa. Māuruuru nō teie manaʻo nei, te ʻorometua. Te tahi mau manaʻo o tei hōroʻahia mai tātou, nā mua roa, ʻua hāmani te Atua i te taʻata i te pae tino. Mai tā te taeaʻe Anselme i parau ra, i muri iho, ʻua haʻapūai ʻoia i te aho ora, i roto i tōna ʻāpoʻo ihu, e riro aʻera te taʻata ei taʻata ora. Teie nei, e tino tō te taʻata, hou ʻoia ʻa riro mai ai ei taʻata ora. Teie nei, te piti, ʻua hāmani te Atua i te tāne e te vahine, ʻia au te hōhoʻa e te huru o te Atua. Te reira paha te mea faufaʻa e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, te hāmaniraʻa te Atua i te taʻata, te tāne e te vahine, ʻia au te hōhoʻa o te Atua. ʻAreʻa te mau ʻanimara ra, ʻua hāmani ʻoia i te mau ʻanimara i te repo fenua, e ʻua arataʻi te Atua i te mau ʻanimara ia Atamu ra, ʻia nehenehe Atamu ʻia tāmaʻi i te iʻoa o teie mau ʻanimara nei, nō te mea ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāvana i niʻa iho i teie mau mea ora nei. Teie nei, te mea faufaʻa paʻi e tātou i tāpeʻa nō te mea, e horo tōʻu manaʻo i niʻa iho i te faʻahitiraʻa paʻi a Pauro paʻi i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9, haere atu i te ʻīrava 12. Nō te mea, mea, e hara pāʻatoʻa tātou, e aha paʻi te mea e faufaʻa, e roaʻa mai i roto i te taʻata. E te parau ra ʻo Pauro ē ʻaore roa. ʻEre, nō te mea, ʻaita e māramarama i roto i te taʻata, e nō reira ʻo Tāvita i faʻahiti i te Taramo 118 i te ʻīrava 8 ē, mea maitaʻi i te tiʻaturi ia Iehova, i te tiʻaturi i te taʻata. ʻEre, teie nei, e aha paʻi te mea faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai i te poʻipoʻi, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa, hau atu hoʻi ra, i roto i teie poroparau te hōʻē taʻata ora, te ʻorometua, i te poʻipoʻi nei, nō te mea e tumu pāpū tō te Atua poieteraʻa, hāmaniraʻa i te taʻata, ʻia au i tōna hōhoʻa, nō te aha paʻi? ʻIa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Claude, nō teie uiraʻa, tē vai ra e ʻōpuaraʻa pāpū, e fā pāpū tā te Atua i tōna hāmaniraʻa mai ia tātou, te taʻata nei, tāne e te vahine, e aha ia terā, nāhea, e aha paʻi ia terā manaʻo pāpū tā te Atua e hinaʻaro mai ra, i ʻitehia mai i roto i te taʻata, ʻo tē faʻaʻite mai te reira i tōna huru mau, e? Mea nāfea, e aha, te ora, te hāmaniraʻa te Atua, rave ai tōna rima, hāmani ai te tāne, hāmani ai te vahine, e fā tāna, i ʻitehia mai ʻōna, ʻo vai ʻōna. Te ora hāmani ʻōna i te taʻata, te tāne, te vahine, ʻia ʻitehia mai, ʻo vai mau ʻōna. ʻO vai mau ʻōna. E aha te pariraʻa tā Tātani i pari, nō niʻa i, e parauhia ra terā ia, ʻua parihia, ʻua haʻavarehia te taʻata i niʻa iho i te huru o te Atua. E ʻia paraparau tātou e, ʻia tae i te hopeʻa, e aha te huru o te Atua? Te huru o te Atua, hōʻē noa taʻo, e aroha te Atua. E terā aroha, terā ia faʻaʻitehia ra i roto i te Mataio i te pene 5, ʻia taiʻo mai, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo ʻoutou i te tahito ra, e riri atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, aroha atu i tō ʻoutou taʻata tūmete. ʻO au rā, tē parau nei au, Ietu ia tē parau, Ietu, ʻo te Atua i roto pū ia tātou nei, ʻEmanuera, tē parau nei au ia ʻoutou, e aroha atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, e pure atu nō te feiā. Terā, nō te aha, nō te mea, tē faʻahiti mai nei te Atua i te ua, ʻaore i te mahana, i niʻa i te feiā parautiʻa, e te feiā parautiʻa ʻore. ʻIa tae tātou i te ʻīrava 48, te auraʻa, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai te Atua atoʻa e maitaʻi ra. Te auraʻa, terā maitaʻi tō te Atua, tōna huru, e aroha te Atua i teie mahana, e inanahi, e a muri noa atu, ʻaita tōna e tauiraʻa. E mai te peu ē, tē aroha mai nei te Atua ia tātou, ʻia uihia, nō te aha te Atua i here mai ai iā ʻoe, nō te aha te Atua i aroha mai ai iā ʻoe. Te tahi mau taime, ʻaore i te rahi o te taime, tē pāhono nei tātou, nō te mea tē rave nei tātou i terā ʻohipa maitaʻi, terā ʻohipa, tē haere ra tātou e fārerei i te taʻata, e te hana Atua, e ʻere roa atu nō te reira te Atua i here mai ai ia tātou, nō te mea rā, ʻōna iho, tōna niu, ʻo vai ʻōna, e aroha ʻōna. Tē here tātou i te taʻata, tē here ʻore, eʻita te Atua e taui i tōna huru i niʻa i te taʻata, e here noa mai hoʻi te Atua, nō te mea, e aroha te Atua. E te reira, te mea, tāna manaʻo ra, ʻia hāmani ʻōna i te tāne e te vahine, e nehenehe ʻia ʻitehia terā here, terā paʻi here, here, te aroha, ʻo tē au i te tāne, ʻia aroha i tāna vahine, e te vahine, ʻia aroha, e te reira, nō tō rātou ia, nō tō rātou tiʻaturi atu i te Atua. Te reira tā te Atua e hinaʻaro ra, nō reira te Atua e hinaʻaro ai i te tāne e te vahine, ʻia ʻāpiti, nā roto i te here, te aroha, nō te mea te aroha, ʻōna ia. E nā te oraraʻa tāne e te vahine, oraraʻa faʻaipoipo, ʻia here te tahi, te tahi, e haʻapāpū mai tātou ē terā tō te Atua hinaʻaro, nō terā ʻatiraʻa i roto pū iāna, e tātou te taʻata nei, nō te mea e aroha te Atua, e mai te peu ē, e aroha te taʻata atoʻa te tahi, te tahi, tē ʻite ra ia tātou i te oraraʻa nehenehe mau i roto i te Atua, e tāna faʻaʻiteraʻa. Terā tāna hinaʻaro e faʻaʻite i te ao tāʻatoʻa, nā roto i tōna hāmani mai te tāne e te vahine, e Atua maitaʻi roa, e i roto iāna, e mea maitaʻi roa te ʻino, ʻeiaha tātou ʻia riro mai iā Tātani ʻōrure i te hau, ʻia riro rā tātou mai iā Ietu, e auraro i te Atua, ʻia parau anaʻe mai te Atua, e auraro tātou, e auraro ai tātou, nō te mea tē māramarama atu ra tātou ē, e Atua maitaʻi roa, e taua maitaʻi roa ra, e aroha te Atua. Māuruuru, te taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe, hou tātou e pūʻohu roa atu ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te mea, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou ʻati ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻaita te mau manaʻo i pau roa, nō te mea, poto rā te taime. Taeaʻe Anselme. E, fai manaʻo rahi tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai i teie nei, mai te mea ra ʻia ʻite mai tātou, te taʻata nei, hōʻē ʻōna. ʻAita, e ʻere paʻi e piti tuhaʻa i roto i te taʻata hōʻē. ʻAita paʻi terā tuhaʻa tino, e terā tuhaʻa vārua. ʻIa au te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo nei, te tino o te taʻata, tē hōroʻaraʻa mai ra te Atua, tōna aho ora, te mana e nō roto mai te Atua, i riro mai ia tātou te tino faʻahiahia mau, tino ora, e ʻia au te mau ʻīrava roto i te Taramo 139, tē faʻahiahia ra te pāpaʻi Taramo i tōna huru, te taʻata nei, mahutiraʻa mai, mai roto mai te rima o te Atua. E tā te Atua ia i poihere nō tātou tae roa mai i teie mahana nei. Nō te mea, ʻo vai tātou e tuatāpapa, te parau nō te māfatu, nō te māhaha, te mau ʻūpaʻa i roto i te tino o te taʻata nei, i ora ai ʻōna. ʻAita hōʻē faʻanahoraʻa tā te mau filosofo e nehenehe e tātara mai nō te reira vāhi. E ʻia tupu te maʻi, ʻia fifi te taʻata nei i roto i te pae tino, e horo tātou i te taote. Tē vai ra te vāhi, ʻua matara i te taote ʻia tātaʻi, e rapaʻau, mea tē vai ra te mau vāhi, ʻaita i roaʻa ia rātou te faʻanaho. Nō reira, te parau nei, mea hau e tātou e vaiiho nā te Atua ʻia arataʻi i tō tātou oraraʻa. E te parau tā te Atua e hōroʻa mai, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia maitaʻi tātou i te pae tino, ʻia maitaʻi tō tātou te pae mōrare, roto i te pae auhereraʻa, mea hau atoʻa atu, roto atoʻa i te oraraʻa pae vārua. ʻUa tāʻatihia terā mau mea taʻatoʻa i roto i te taʻata hōʻē, e tātou tātaʻitahi, e pāhono i tō tātou oraraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, tō tātou manaʻo, tā tātou ʻōpuaraʻa, ʻia au i te parau nā te Atua. Te rahiraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua, e riro tātou te taupupū, ʻia tae te mahana e hoʻi mai Ietu. Nā Ietu i parau mai e hoʻi mai ʻōna. E ʻere nā te ʻĒtārētia e manaʻo ē, e hoʻi Ietu hoʻi mai. Nā te Atua iho e hōroʻa i tāna parau, e ʻia tae mai taua mahana ra, nā te Atua e haʻavā, nā te Atua e faʻaoti i te parau o te taʻata tātaʻitahi, ʻia au tōna haereʻa, tāna faʻaotiraʻa, te taime tē ora ra ʻōna. ʻIa pohe tātou, te taime pohe ra, ʻaita e tauiraʻa faʻahou i muri mai, ʻaita e tuatāpaparaʻa faʻahou, ʻaita e faʻaitoitoraʻa. Taime tē ora ra tātou, faʻaitoito ana te haʻapaʻo i te parau nā te Atua, nā roto i tāna tauturu, ʻeiaha nā roto i tō tātou pūai. Tō ia manaʻo e faʻaoti ai tātou. Māuruuru te taeaʻe Anselme, nō niʻa iho i te manaʻo pūʻohu, ā. Nō reira, i roto i te hāmaniraʻa, e ʻite tātou e toru tuhaʻa, te tino, te aho, e ʻaore rā, te vārua ʻoia hoʻi te esprit, e ʻaore rā, te vārua ʻoia hoʻi te âme, tei faʻahitihia i te ʻīrava 7 nei, ā. Te taʻata ora, ē. Taʻata ora, noa atu ē, e piti anaʻe tuhaʻa, te tino e te aho, e ʻaore rā, te vārua, nō te nātura, te taʻata. E tē faʻahiti ra te manaʻo ē nō reira. ʻAita tō tātou e vārua, e vārua rā tātou. E te aha paʻi tātou e huri, e teie māramarama, teie taʻaraʻa i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, e māuruuru ʻoutou tē peʻe mai, e tē faʻaroʻo mai, e ʻōpani tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nā roto i te pure a tō ʻorometua a Freddy. Ānānahi tātou e fārerei faʻahou ai. Nā reira, e pure ia tātou i teie nei, ʻoia mau e ʻApā, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻIa raʻa tō ʻoe ra iʻoa, ʻia faʻahanahanahia ʻoe i niʻa i te raʻi, e i niʻa i te fenua, i raro aʻe i te fenua, ʻia ʻī tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te haʻamaitaʻi noa iā ʻoe, e ʻite tāmau noa ra atu, maitaʻi mau ā ʻoe, ʻua hāmani mai ʻoe iā mātou nō terā fā teitei mau, ʻia ʻitehia tō ʻoe hanahana nā roto i tō mātou nei oraraʻa e ʻatiraʻa atu iā ʻoe, ʻatiraʻa te tahi, te tahi. Nō reira, tā mātou e pure atu nei iā ʻoe, tauturu ʻoe iā mātou, ʻia tupu te reira ʻōpuaraʻa, te reira fā tā ʻoe, ʻia faʻahanahanahia ʻoe nā roto i tō mātou mau haereʻa, te hiʻoraʻa tā mātou e hōroʻa, tauturu ʻoe iā mātou, ʻimi mai te Vārua Maitaʻi i niʻa iho iā mātou pāʻatoʻa, rātou, mātou i ʻō nei, rātou e faʻaroʻo mai i roto i te ao tāʻatoʻa nei, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia faʻahanahanahia ʻo ʻoe, ʻia ʻite atu te mau taʻata atoʻa i niʻa i te raʻi, nā mua rahi e tō niʻa i te fenua, e ʻia ʻite atu ʻo ʻoe te Atua hōʻē roa ra, e ʻaita atu ʻo tē tiʻa mau. ʻIa faʻateitei, ʻia ʻāruahia, e faʻahanahanahia, nō te mea ʻoia mau ā, nō ʻoe te hau, te mana, e te hanahana, mai teie nei ā, e a muri noa atu, tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.